Good morning. Nanak speaking. Ride na sa mini Diego karon. Naanan mi karon sa indahag. Pa Kiliog mi karon. Sige sige. See you na lang sa road. Hi! Abot na mi og Kiliog katong nay cowboy tora oh. Op tora. Sige sige, mo padulong pa mi dito.
Waterfalls. Turoy mi. Sige, sige, bye. Hi! Abot namin sa among destination, ang Angel Falls. Tora silang Jigog, si Dredge. Sa Kiliog, Bukidnon. Hi! Abot na may alegria. Unong may kadyot. Sige, sige. Bye!